Пщэдджыжь фӏыуэ студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Зи ӏэщӏагъэм хуэпэжхэр. Урысейм и лӏыщхьэм иубзыхуа егъэджакӏуэмрэ ущиякӏуэмрэ хухэха илъэсым къриубыдэу ягъэлъэпӏащ щӏэблэр егъэджэныр гъащӏэ псо зыхуэхъуа ӏэщӏагъэлӏ нэхъыфӏхэр. Нэхъыжьыфӏым и гъуэгу, хэкуми, лъэпкъми, унагъуэми илъ зэгурыӏуэныгъэр куэдкӏэ зи ӏэмыщӏэм илъ бзылъхугъэхэм я зы щапхъэ Эрсакондэс Кхъуэнэ Софият нэӏуасэ зыхуэтщӏащ. Убых къафэр тхыдэ къафэщ. Псыхуабэ щекӏуэкӏа Вагъуэхэм я дуней къэралыбэ фестивалым пашэ щыхъуащ Беслъэней къуажэм и Синдикэ къэфакӏуэ гупыр. Адыгэ-Хьэблэ куейм мы махуэхэм щагъэлъэпӏащ егъэджакӏуэ ӏэщӏагъэм ирилажьэхэр. Урысейм и Президентым иубзыхуа егъэджакӏуэмрэ ущиякӏуэмрэ хухэха илъэсым ехьэлӏауэ щӏэблэр егъэджэныгъэм хуэзыгъасэ егъэджакӏуэ нэхъыфӏхэр къыщыхагъэщащ махуэщӏ зэхуэсым. Феплъ абы къикӏ теплъэгъуэм. Щӏэнхабзэм и унэ уардэм щоӏу Урысейм и гимныр. Пэшышхуэм къызэхуэсахэр абы дожьу. Апхуэдэу къызэӏуах егъэджакӏуэмрэ ущиякӏуэмрэ я илъэсым ехьэлӏа махуэщӏ зэхыхьэр. Мыбдеж куэду щыболъагъу егъэджэныгъэ ӏэщӏагъэм илъэс бжыгъэ мымащӏэ езытахэр. Яхэтщ унагъуэ-унагъуэкӏэ я лэжьыгъэм хэтхэри. Бэчыжь Фаризэт хэгъуэгум щыцӏэрыӏуэ егъэджакӏуэ емышыжщ. И егъэджэныгъэ-гъэсэныгъэр лъэщщ. Сэ Вакӏуэжылэ школым илъэс 33 хъуауэ солажьэ. Си адэр адыгэбзэкӏэ иригъаджэу илъэс щэщӏкӏэ лэжьа. Сэ династитӏ зэспха Нартокъуэхэрэ Бэчыжьхэрэ. И зэхэту ди педагогическэ стажыр 753 мэхъур. И сэ солъытэ ди лэжьыгъэм лъагъуныгъэ хууимыӏэмэ, сабийм лъагъуныгъэ хууимыӏэмэ, егъэджакӏуэ тэрэз къызэрыпхэмыкӏынум. Нобэ мы пэшышхуэм къызэхуэса дэтхэнэми и щӏыбагъ дэлъщ зригушхуэн егъэджэныгъэ лэжьыгъэ. Икӏи яӏэщ я гъэсэнхэм нахьэсыфын щӏэныгъэ. Абыхэм зэрыжаӏэмкӏэ, уэ уазэрыхущытым хуэдэщ уи егъэджэныгъэм кърикӏуэнур. Щӏэблэр ущииныр, гъэсэныр, егъэджэныр я ӏэщӏагъэ пщэрылъщи, дэтхэнэри псэемыблэжу пэрытщ я ӏэнатӏэм. Махуэщӏым щыӏуащ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏэныгъэ егъэгъуэтынымкӏэ министерствэмрэ район администрацэмрэ къабгъэдэкӏ хъуэхъу псалъэхэр. Фӏыщӏэ тхылъхэмрэ саугъэтхэмрэ хуагъэфэщащ егъэджакӏуэ лъэрыхьхэм. Зэӏущӏэр ягъэдэхащ творческэ гупхэм ягъэзащӏэ уэрэдхэмрэ къафэхэмрэкӏэ. Мис апхуэдэу Адыгэ-Хьэблэ гуфӏэгъуэкӏэ къызэӏуахащ егъэджакӏуэмрэ ущиякӏуэмрэ я илъэсыр. 1153 гъэм и егъэджакӏуэ нэхъыфӏ ӏэщӏагъэ зэпеуэм и Къэрэшей-Шэрджэс хэгъэгу зэныкъуэкъуныгъэхэр иублащ. Абы къызэщӏиубыдащ еджапӏэ пщыкӏуз. Егъэджакӏуэ пщыкӏузым япэ махуэм я зэфӏэкӏхэр къыщагъэлъэгъуащ, дерс, методикэ лъэкӏыныгъэ лъэныкъуэхэмкӏэ щаӏэ зэфӏэкӏхэр. Нэхъ убгъуауэ адэкӏэ фыкъыхэплъэ. Жэуап ятыну еджакӏуэм я ӏэр ӏэтауэ щалъагъукӏэ, ар егъэджакӏуэм и дежкӏэ текӏуэныгъэ пэлъытщ. Мис мыбдежи хьэзырыр къыкъуокӏри, хэкӏыпӏэр къащӏ. Зэрыклассуи абы иропсалъэ. А псоми кӏэлъоплъ егъэджакӏуэ нэхъыфӏыр къыщӏэзыгъэщыну жюрир. Зэпеуэм хэтхэр лэжьыгъэ мымащӏэ зыщхьэщыкӏа ӏэщӏагъэлӏхэщ. Абыхэм зэрыжаӏэмкӏэ, зэныкъуэкъуныгъэхэм я зэфӏэкӏхэр нэхъ щӏегъэхуабжь икӏи ипэкӏэ бэкъуэным къыхуреджэ. Апхуэдэуи лъэкӏыныгъэ къарет щхьэж и щӏэныгъэмкӏэ зэхъуэжыну. Нобэрей егъэджакӏуэ пщыкӏузри зэрешалӏэ сабийм хуаӏэ лъагъуныгъэмрэ я дерсымрэ я ӏэщӏагъэмрэ зэрыхуэхьэщыкъым. Мы лэжьыгъэм хуабжьу сфӏэфӏу сыхолэжьыхь, мы ӏэнатӏэр сфӏэфӏу сыпэрытщ, сабийхэм сахуэарэзыуэ сахэт. Аткӏэ сэ сцӏыхур, сэ схузэфӏэкӏыр язгъэцӏыхуну сыпылъщ, езыхэми сэ къыспожьэ, къыспоплъэ. Къызэгъэпэщакӏуэхэм къыжаӏащ зэпеуэм и мыхьэнэмрэ зэрагъэфӏэжыну щӏыкӏэмрэ. Егъэджакӏуэ зэныкъуэкъуныгъэм кърикӏуахэр гъатхэпэм и тӏощӏрэ им къапщытэжынущ. Абы щытепщэм къыпэщылъщ республикэм и щӏыхьыр Мэзкуу хэгъуэгум щыӏэ Орехово-Зуевэ и деж щекӏуэкӏыну урысейпсо финал зэхьэзэхуэм хэтыну. Сабийхэм щӏэныгъэ егъэгъуэтыным къыдэкӏуэу гъэ къэси ирагъэфӏакӏуэ еджапӏэхэм я щытыкӏэхэмрэ абдеж къыщызэрагъэпэщ ӏуэхугъуэ щхьэпэхэмрэ. Апхуэдэу Къэракъ лӏыщхьэм и къыхэлъхьэныгъэкӏэ пэщӏэдзэ классхэм еджэ цӏыкӏухэр пщӏэншэу ягъашхэр илъэс етӏуанэ хъуауэ. Шэджагъуашхэр зэрекӏуэкӏым дыщыкӏэлъыплъащ Ботэщей и деж. Пщафӏэхэр я ӏэнатӏэм пэроувэр сабийхэр еджапӏэм къыщӏыхьэным иджыри куэд иӏэу, и чэзум блэмыкӏыу шэджагъуашхэр хьэзыр хъун папщӏэ. Щакӏуэ Фатимэ илъэс куэд хъуауэ пщафӏэу мэлажьэр икӏи жеӏэр, мыр лэжьапӏэ къудейкъым, еджапӏэм цӏыкӏуу щӏэсыр езым и быну игъашхэм хуэдэущ къызэрыщыхъур. Ерыскъым хуосакъхэр, ар икӏи ӏэфӏу, узыншагъэмкӏи сэбэпу щытын зэрыхуейр зыщамыгъэгъупщэу. Мыр нобэ ди салату кӏуэр жэгундэ плъыжьращи, зы сабийм 60 грамм выход иӏэн хуейщи, мис мыпхуэдэурэ итхрэ тшэчрэ сабийм я выходыр тхуогъэувыр. Уи быным уахуэпщафӏэм хуэдэу уопщафӏэ. Сабийхэм заужьын папщӏэ ӏэпкълъэпкъым игъуэтын хуей псори къыхэлъытауэ яупщэфӏыпхъэхэр зэхагъэувэри абы текӏхэкъым. Лыхэкӏхэр, бдзэжьей лӏэужьыгъуэхэр, хадэхэкӏхэр, хьэнтхъупс зэхуэмыдэхэр махуэ хэхахэм хуэзэу ягъэхьэзыр. Ахэр шыгъури фошыгъури емыгуауэу щытыпхъэщ. Илъэс зытӏукӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, езы анэ-адэм ахъшэ щӏату ягъашхэу щытахэ. Иджы, мис, илъэс етӏуанэ хъуауэ езы ди къэралым, езы Россием ахъшэ къритурэ нэрыбгэ къэскӏэ горячее питание и цӏэр ахуэдэу егъашхэри, нэхъыфӏ хъуауи солъытэ. Сыту жыпӏэмэ, тхьэмахуитӏым яупщэфӏыныр зэщымыщу зэхэгъэувауэ Роспотребнадзорым къыдитауэ, абы тегъэпсыхьауэ зэхагъэувэжри районымкӏи а менюм тету мэпщафӏэ. Нэхъыфӏ хъуауи солъытэ, сабийхэри машхэ, ягу ирохь. Шхын хуабэ и чэзум къазэрыӏэрыхьэм къыдэкӏуэу сабийхэр хуагъасэр ӏэнэ кӏэрысыкӏэм, ерыскъым пщӏэ зэрыхуэпщӏын хуейм. Цӏыкӏу щӏыкӏэ зыхаубыдари сабийхэм зэи ягу ихукъым. Сэ борщрэ гречкэрэ котлетрэ сфӏэфӏ. Сыт щыгъуи гъуэмылэжьей ушхэрэ? Нэгъуэщӏу сыт пхуэпщэфӏыр пфӏэӏэфӏу? Салатрэ пхъырэ и гъусэу. Дыкъыщӏохьэри, ди ӏэхэр дотхьэщӏри, дотӏыс, дошхэ, дошхэ, итӏанэ псори ӏудохыж. Сыт псом нэхъ нэхъ пфӏэфӏыр яупщэфӏхэм щыщу? Котлетрэ морковнэ салатрэ. Ботэщей и деж пщӏэншэу ягъашхэ сабийхэр ищӏым зэрынохьэс. Пщафӏэхэмкӏэ я лэжьыгъэм и уасэ нэхъ ин дыдэр сабийхэр гурыхьу, кърамынэжу щышхэращи, яупщэфӏ ерыскъым фӏагъ нэс иӏэнми хущӏокъухэр. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Черкесым и къэхъукъащӏэхэр. Тхьэмахуэ кӏуам Дунейпсо Адыгэ Ассоциацэм и лӏыкӏуэхэр щыӏащ Тырку къэралыгъуэм. Щӏыр щыхъеям насыпыншагъэ къызылъыса ди лъэпкъэгъухэм яхуэгузавэу. Абы яхэтащ Къэрэшей-Шэрджэс Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Аслъэн Алий. Ар нобэ ди студием къеблэгъащ. Алий, уи пщэдджыжь фӏыуэ бжыдоӏэ. Нэхъыфӏыжу. Мы къэхъукъащӏэм имыгъэнэщхъея, зигу къемыуа дунейм цӏыху тету къыщӏэкӏынкъым. Фэри абы фахуэгузавэу факӏэлъыӏэпхъуа, дауэ фыкӏуа хъуа, дауэ мурад фыщӏу абы фыкъыщыхута? Нтӏэ, еханэ февралым пщэдджыжь нэмэзым щӏыр щыхъеям сыхьэтыр плӏым а махуэм щыщӏэдзауэ псоми къатхыу щӏадза, дэни укъеджэу, нтӏэ, икӏи дэ дызэпыщӏа Дунейпсо Адыгэ Хасэмкӏэ, я хасэхэми псоми дызэпыщӏащи, хуабжьу гукъеуэшхуэ апхуэдэу, апхуэдэ дыдэу я унэхэр зэтекъутауэ, цӏыху куэд ӏей щӏипӏытӏауэ, махуэ къэс тӏэ зэхэтхт, деплъти, нэрыбгэ бжыгъэр зэрыхэхъуэтэр, ауэ ар джыри псори къамыбжа хуэдэу къысщохъур. Нтӏэ, япэ махуэхэм щыщӏэдзауэ мыбы дадэӏэпыкъун хуей жытӏэри, Дунейпсо Адыгэ Хасэм специальнэу счет къызэӏуиха, абы ахъшэ зэхуэтхьэсу. Хэкум ис адыгэхэм мис а счетым зэхуахьэсу. Абы къынэмыщӏауи щыӏэхэ иджыри цӏыху ядэӏэпыкъуауэ, езыхэм къабгъэдэкӏыу организацэ гуэрэхэри щыӏэ, ауэ Дунейпсо Хасэм унафэ зэрищӏамкӏэ, дэ дэ ди республикэм ди хасэми унафэ зэрытщӏамкӏэ псоми а зы счетым хуэдгъакӏуэу. Кӏуэ езым я ӏыхьлы и ныбжьэгъу зыгуэрэм иӏэмэ, апхуэди къыхэкӏахэ, апхуэдэу езыгъэхьахэри. Дэ нтӏэ игъуэу дылъытэт мис мыбы дыкӏуэу ахэм я дей дахыхьэу дылъагъуну ӏуэхур зытетыр. А къапщтэмэ, махуэ къэси дыпсалъэт, хуабжьу ди ныбжьэгъу, ди цӏыхугъэхэми я ӏыхьлыи щӏипӏытӏауэ, зыгуэрэхэми къагъуэтыж, зыгуэрэхэми куэдрэ гугъу ехьу, къахущӏэмыхыжу, тӏэу я унэхэри зэтекъутауэ. Мис ахэр псори дыцӏыхути, Дунейпсо Хасэм унафэ къэтхьри, ди Дунейпсо Хасэм и тхьэмадэ Сэхъурокъуэ Хьэутий, сэ и Адыгэ Республикэм щыщу зы журналист, исполком хас МЧА-м хэту Гъукӏетӏыл Сусанэ жэуэ дэ щыр дыкӏуауэ щыта, мис мы тхьэмахуэ кӏуам. Абы. Стамбул дыкъэлъатэри, президент КАФФЕДа жыдоӏэ. КАФФЕДыр ар Кавказская Федерация, Адыгэ Хасэу Тыркум ису хъуам псори абы хохьэ. Мис ахэм я тхьэмадэ къытпежьа Щоджэнхэ Умит и Къущхьэ Догъэн жоуэ цӏэрыкӏуэ Цӏэрыӏуэ усэ зэхилъхьэу, уэрэд жиӏэу, уэрэд итхыу, мис апхуэдэу Дунейпсо Хасэми илъэс зыбжанэкӏи хэтауэ. Мис ахэр къытпежьэри, япэ пщыхьэщхьэм тӏэ дызэпсэлъа, дызэрылъэгъуа, куэдым дыдрипсэлъа. Адрей пщэдджыжьым нэху дыкъикӏри, Мараш къалэм дылъэта. А къалэм и деи Кхъухьлъатэм дыкъызэрикӏыу аэропортым и кӏуэцӏым хасэ тхьэмадэхэр зэхэт къыдэжьу. Алий, зэрытцӏыхумкӏэ, ар нэхъыбэу зэхикъутахэм ящыщ Мараш къалэр. Нтӏэ, Мараш къалэра атӏэ нэхъыбэу зэхикъутар. Мараш абы аэропортым дыкъикӏри я хасэ офисым тӏэ дыкӏуа. Ар дыздэкӏуэм болъагъу ӏей дыдэ и теплъэкӏэ. Мо къалэ дахэшхуэр мелуаным щӏигъуу щопсэу къалэшхуэ, сэ япэми сщыӏа абы хуабжьу зэтещэщауэ, унэхэр нтӏэ зэхэлъу. А унэ гуэрэхэри щыт мыкъутауэ, мыхэр нэхъ быдэу ящӏауэ къыщӏэкӏын жытӏати. Ар тауэ щымытми, гъунэгъуу убгъэдыхьэмэ, зэфӏэт хуэдэу щыт, ауэ гъунэгъуу убгъэдыхьэмэ, и щӏагъыр е къэчауэ, е и кӏуэцӏыр къеухауэ щытщи. Мыр къэралым псоми ущӏыхьэ хъунукъым жоуэ тхылъ къарита, иджы ахэр зекӏэ трахыжыну и щӏэуэ ящӏыжыну ара зэрыхъуар. Мис ахэм деплъурэ хасэм дыкӏуа. Я хасэм и дей цӏыхухэм зэхуахьэсауэ шхыни, щыгъыни куэду щӏэлъу мис апхуэдэу дытехуа. Алий, жагъуэ зэрыхъунщи, хъыбархэмкӏэ дэ зэхэтха, цӏыху бжыгъэу щымыту унагъуэкӏэрэ адыгэхэр абы хэкӏуэдауэ. Пэж ар ущыгъуазэ? Зэрыунагъуэу жоуэ жысӏэфынукъым, ауэ нтӏэ куэд хэкӏуэдахэ адыгэхэми. Сэ ди зы ныбжьэгъу гуэрым и благъэхэу плӏыщӏым хуэдиз хэкӏуэда. Мис апхуэдэурэ мэхъухэ. Зым ейм и щыкъуадэмрэ щыкъуанэмрэ щӏипӏытӏа жиӏа. Псоми зыгуэрэ мис апхуэдэу хэкӏуэдахэ, куэдым. Тӏэ абы дикӏри и Гёксун жоуэ зы район иӏэ, Джылахъстэнейкӏэ йоджэхэ, адыгэ къуажэхэм къэткӏухьахэ. Абы а Мараш и хъуреягъыу адыгэ къуажэу щыщӏрэ тӏурэ щыӏэ. Абазэ къуажэу тӏу и шэшэн къуажэу тӏу. Ахэми нтӏэ псоми дрижа, ну, къуажих дыкъэувыӏэу дыздэпсэлъар. Псори зэхуэдэхэ къапщтэмэ, псоми а тхьэмыщкӏагъуэр къалъыса. Я щӏыпӏэр мо дэ ди джабэхэми ещхь хуэдэу, тӏэкӏу нэхъ лъахъшэу къыщӏэкӏын, уэсхэри телъу, дэ ди щӏыпӏэхэм ещхь, кӏуэ нэхъ нывэ, нывэ хуэдэу щыт я джабэхэри, мо щӏыр щыхъеям нывэшхуэхэри къещэщэхри къуажэ гуэрхэм деи къыдэлъэлъа. Иджы а унэхэр трахыжмэ, фӏэкӏа ирагъэщӏыжынукъым абдей. Алий, сыт-тӏэ Тыркуейм щызэфӏахыр мы ӏуэхугъуэм ехьэлӏауэ насыпыншагъэ къызылъысахэм дэӏэпыкъуным папщӏэ? Фэри хасэм сыт фубзыхуар ахэм адэкӏэ фэри дэӏэпыкъуну? Ну, дэ тлъэгъуар мыра, къуажэхэм дыщыдыхьэтэм, зы щӏыпӏэ гуэрым дей къуажэм цӏыхухэр нэхъыбэу къызэхуэсауэ, абдей шхын ягуэшу, итӏанэ техникэ щыту, зэдэӏэпыкъуурэ зыгуэрэхэр ящӏ. Унэхэр тӏэ зэхэджэла, Ущӏыхьэж хъунукъым икӏи шынауэ щытхэщи, тӏэкӏу моуэ тӏэкӏу зэфӏэтуи ущӏыхьэфынуми, ауэ цӏыхум гущтэ ищӏауэ щӏыхьэфхэкъым. И къэралым палаткэ къарита. Мис апхуэдэу пщӏантӏэ къэс зы палаткэ дэт, абы зы хьэку гуэрэ хагъэувэжауэ загъэхуабэ. Мис абдеж абы щӏэсхэ. Сыту жыпӏэмэ, джырэ къэс щӏыр мэхъей. Мис зы махуи Мараш къалэм и хасэ тхьэмадэм къищӏа, тауэ фынэсыжа, сыт жери, и жиӏа, нобэ иджыри щэ хъея, жиӏа. Баллиплӏ. Баллиплӏым десэжа, жи. Ауэ баллиплӏри мащӏэкъым, ауэ ара зэрыжиӏэр. Мыр иджыри зэрыхъумкӏэ куэдрэ сысыну зэрыжаӏэмкӏэ. Апхуэдэу псынщӏэу увыӏэнукъым и пӏэ итӏысхьэжыхукӏэрэ. Алий, тхьэуигъэпсэу, нэрылъагъуу щыплъэгъуахэр нобэ къызэрытхуэпӏуэтэжам папщӏэ. Дыгугъэнщ апхуэдэ насыпыншагъэ ди лъэпкъми, сыт хуэдэ цӏыхуми зэи къылъымысыну. Ищхъэрэ Кавказ къэрал академием философиемкӏэ и кафедрэм и унафэщӏ, философие щӏэныгъэхэм я доктор Нэхущ Владимир тхьэмахуэ кӏуам и ныбжьыр илъэсищэрэ плӏырэм иту дунейм ехыжащ. Лъэпкъ зэхуэмыдэхэм я зэхущытыкӏэм теухуауэ итхауэ щыта кандидат диссертацэм итым ещхьу, лъэпкъ куэду зэхэсу псэу ди республикэм хуэфащэу ӏэнатӏэ ирихьэкӏат Нэхущ Владимир. Езыми сыт хуэдэ лъэпкъым къыхэкӏами пщӏэ хуищӏу, фӏыуэ илъагъууи псэуащ. Ди лъэпкъэгъу еджагъэшхуэм къигъэщӏам и кӏыхьагъкӏэ езыми пщӏэ къыхуащӏу къекӏуэкӏащ. Къигъэна и щӏэныгъэ ӏэдакъэщӏэкӏхэмкӏи дяпэкӏэ ирагъэджэнущ ищхьэ еджапӏэм щӏэсхэр, и фэеплъри игъащӏэкӏэ дигу къинэнущ. Дапхуэдэ ахэр, хэкуми лъэпкъми унагъуэми илъ зэгурыӏуэныгъэр куэдкӏэ зи ӏэмыщӏэм илъ бзылъхугъэхэр. Эрсакондэс Кхъуэнэ Софят ахэм я зы щапхъэщ. Щыгъуазэ зытщӏащ нэхъыжьыфӏым къикӏуа гъащӏэ гъуэгум. Дунейм къыщытехъуа япэ махуэм къыщыщӏэдзауэ ар гъащӏэм ипсыхьащ, ауэ и гур гугъуехьхэм быдэ ящӏакъым, ар сыт щыгъуи цӏыхухэм яхузэӏухащ. Софят къыщыхъуащ Хьэжмусэхэ я унагъуэшхуэм, къызэрыжэпхъыу анэм бгъурыувэри, абы и щӏэгъэкъуэну, и нэхъыщӏэхэми анэ пэлъыт яхуэхъуу къэтэджащ. Гъаблэри къыстехъуа, зауэри къыстехъуа, псом я дей сыхипӏыкӏа си анэм, си анэм нэрыбгибл иӏэт. Сэ сратхуанэт. Апхуэдэу дыкъэхъуа гугъу ехьми, къыхэкӏахэ, лажьэхэт, сабийхэр яхьмэ, губгъуэм щылажьэхэу къэкӏуэжхэт. А иужьым къуажэ колхозым щӏакхъуэ яхуигъажьэу, колхозищ хъут, щыми щӏакхъуэ яхуигъажьэу, сэри абы сыдэӏэпыкъужу, быныр дыдэӏэпыкъуу, апхуэдэу мамэ дгъэлэжьа. Пенсиехэр къыщежьэм уже 12 рублей щыхъум, си анэр тӏысыжа. Ну, тӏысыжакӏэ ищӏэфынут, ауэ зыгъэтынш жари и быным ягъэтынша. Илъэс пщӏы бжыгъэкӏэ зэпымыууэ Софят щылэжьащ къуажэ советым, унагъуэхэм, цӏыхухэм хуэгъэзауэ зэфӏэхыпхъэ ӏуэху куэд и пщэм илъу. И лэжьэкӏэмрэ и щэн дахэмрэ къуажэдэсхэм ноби ягу ихукъым, езымкӏи ар зимыуасэ щыӏэкъым. Зэи зы ӏей цӏыхум яхуэсщӏакъым. Сазэрыдэӏэпыкъуфымкӏэ садэӏэпыкъуа, нэхъыжьыхэр сэ нэхъи нэхъыжьу зыгуэрэ къыщӏыхьэмэ, зэи ӏуэху ищӏыну Адыгэ хьэблэ згъэкӏуакъым. Яхуэсхьти, я тхылъхэр зэфӏэзгъэкӏти, къахуэсхьыжт. Тхьэм игъэпсэу, жаӏэти, щӏэкӏыжхэт. Нобэ Софят жьыщхьэ махуэ хъуауэ я унагъуэм и жьантӏэдэсщ, уи бзэр гъэдахи, уи лъэ утетыху щӏылъэр ӏуэхуфӏкӏэ гъэнщӏ, аращ нанэр зытемыкӏ и пщалъэр. ӏуэху сымыщӏэмэ, ӏейуэ созэш. Поэтому си нысэм жызоӏэ, зыгуэрэ къысхуэгъанэ, мы машинэр зэрыхагъанэр. Машинэ щӏэуэ къищэхурищ, ар иджыри тэрэзу сцӏыхукъым. Адрейжьыр фӏы дыдэу сцӏыхути, зы жьыщӏыгъэ щылъу, сабийм ямыс щылъу къыщӏэзгъэхьэжхэтэкъым, псори згъэгъущыжауэ, зэкӏуэцӏыслъхьэжауэ къэзгъэкӏуэжт. Абы пэмыщӏу Сахуопщафӏэ, шэджагъуашхэр яӏэу сабийхэр къызогъэкӏуэжхэ. Гъатхэм хадэм сыхэт, жылэ цӏыкӏухэр хызолъхьэ, абы сапылъ, ахэр допщӏэ, птоу. Хадэр зэ къежьэжащэрэт жыдори, Тхьэ долъэӏу. Нанэ иӏэщ иджыри зы пщэрылъ, езы дыдэм зыхуищӏыжауэ, нэхъыфӏ дыдэуи илъагъуу. Ар и къуэрылъху цӏыкӏухэр щӏэныгъэ гъуэгум хуэшэныращи, махуэл имыӏэу, я гъусэу я дерсхэр ядещӏ. Ахэр къызэмыбэуэу, ӏэплӏэ къызамышэкӏыу гъуэлъыжкъым, къэтэджми щӏэкӏми яхуэдэ къабзэ. Насыпыр зэгурыӏуэныгъэра? Узэгурыӏуэмэ, быныр. Ар насыпышхуэ. Мы дунейм абы нэхъыфӏ щыӏэкъым. Гъэхэр блэкӏми захъуэжкъым адыгэ нанэхэм. Ахэр ноби унагъуэм и щхэпсщ, нэхъыжь ӏущхэщ, балигъхэмкӏэ чэнджэщэгъущ, цӏыкӏухэмкӏэ хуабагърэ гуапагърэщ. Аращ мы щӏылъэри зэтезыӏыгъэр. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэщхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Лъэпкъ къафэр ди щӏэнхабзэм и зы ӏыхьэ гъуэзэджэщ, щӏэблэщӏэр абы хуэгъэсэныр ди къалэн пажэхэм ящыщщ. Утыкур зыгъэдахэхэм я бжыгъэхэми кӏуэ пэтми къыхохъуэр. Апхуэдэу Беслъэней деж къыщыунэхуащ Синдикэ къэфакӏуэ гупыр. Нэӏуасэ зыхуэтщӏащ пӏалъэ кӏэщӏым къриубыдэу ныбжьыщӏэхэм зыӏэрагъэхьэфа ехъулӏэныгъэхэм. Къэфакӏуэ гупыр Беслъэней и деж къызэрызэрагъэпэщрэ илъэс етӏуанэщ зэрыхъур. Илъэсипщӏ ныбжь лъандэрэ Къэрэшей-Черкесым и къэрал къафэ театрым хэт Абыдэ Ахьмэд щӏэхъуэпст и къуажэм деж къэфакӏуэ гуп щызэхишэнуи ар къехъулӏащ. Унэ уардэм и утыкум дежи щагъасэр ныбжьыщӏэ плӏыщӏым нэс. Сыщыгуфӏыкӏа, нобэ зэзым сыщогуфӏыкӏ. Дэ концерт зыгуэрэ ткӏуэну си гугъэтэкъым. Сэ зэрыхуейтыр сыкъакӏуэну, ди сабийхэр едгъасэ сыту къафэм ара зэрыхуейтыр, ауэ итӏанэ зэ концерт тщӏа, тӏо тщӏа, ещанэм мис куэд щӏакъым. Февралым дэ ди отчетнэ ди ди сольнэ концерт дыщӏри, якӏэ уже куэдым дыкъацӏыхун щӏадзат, куэдым къыдэджэн щӏадзахэ. Синдикэр тхьэмахуэ кӏуам Псыхуабэ деж щызэхэта Вагъуэхэм я дуней лъэпкъ щэнхабзэхэм я къэралыбэ фестивалым хэтащ. Абдеж япэ увыпӏэр къалъэщри, гран-прири зыӏэрагъэхьащ. Сабийхэм утыкум щагъэзэщӏащ убых къафэр. Гъэщӏэгъуэну щытащ абы ныбжь зэхуэмыдэхэм ит сабийхэр зэрыхэтар. Гупым я нэхъ цӏыкӏу дыдэр илъэсих хъуну къудейщ. Сабийуэ къафэм пщӏищрэ тхурэ хэта, къызэрыфа къафэр убых къафэ. Сабийуэ сиӏэу хъуахэр псори а къафэм хэдгъэхьа, зы къэдгъэнакъым, хэтми езым и движение зыгуэрэ хуищӏу щыта. Сыт хуэд, сыт я ныбжь мыхэм? Я ныбжькӏэ зэщхьэщыхуа? Псори зэщхьэщыкӏа, зыгуэрхэр илъэсихым ит, зыгуэрхэр тхум ит, зыгуэрхэр пщӏыкӏущым ит, плӏым итхэр. Зыщыгуфӏыкӏыпӏэхэр щӏалэ цӏыкӏухэри куэду къызэрыкӏуэрщ. Апхуэдэу щытмэ, сыт хуэдэ къафэ сгъэувын жыпӏэми гугъу удехькъым. Нобэрей махуэм техуэу къафитху зэрагъэщӏагъэхэщ. Гупым хэт дэтхэнэ зыми ещӏэр къафэм хухэха сыхьэтыпӏэхэр дэбгъэху зэрымыхъунур, махуэ къэс гуащӏэдэкӏкӏэ щӏомыгъэбыдыхь зэчийри зэрыщӏэткӏукӏыр. Къафэ дахэ ӏэджэ дощӏ, удж дгъэувыну, лъапэрисэ абым нэмыкӏыу джыри убых хэстхэм дофэ. Сэ сщымыӏауэ новэ движение горэ ящӏмэ, сэ сразу же зогъэцӏыхури сеплъурэ и сощӏ. Фызэдэӏэпыкъурэ гупым хэтхэр? А зыгуэрым движение къыгурымыӏуэмэ, къыдагъэлъагъу. Абдокъуэ Ахьмэд дэщӏыгъуу сабийхэм ядолажьэ Ражий Миланэ, абы нэхъыбэу и нэӏэр зытетыр хъыджэбз цӏыкӏухэращ. Апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэм езым и фӏагъи къыдокӏуэр. Миланэ пщащэ къафэм хелъхьэр гуапагърэ щабагърэ, Ахьмэд ар лӏыгъэрэ гуеигъэрэ къызыхэщ щэн-хьэлкӏэ щӏегъэбыдыхьыж. Я ӏэпкълъэпкъыр занщӏэу яӏыгъыну, ар узыншагъэ. Ар тауэ мыщӏми уи щхьэр фӏыуэ игъэлэжьэн щӏедзэ. Абы движение хъуахэр зыхэплъхьэну сытыну, абы уи щхьэр фӏыуэ егъэлажьэ. Акӏэ иужькӏэ сабийхэм гукъыдэж яӏэну, утыку джэгу щекӏуэкӏкӏэ укӏытэу щымыту езыхэр утыкум иту къэфэну. Псыхуабэ къыщахьа текӏуэныгъэм къыпэкӏуэу гупыр ирагъэблэгъащ Сочи къалэм щызэхэтыну зэпеуэныгъэм. Махуэ къэс сыхьэт бжыгъэкӏэ абы зыхуагъэхьэзыр, ауэ ӏэзагъым пэмыщӏу екӏуу утыкум зэрихьэн къэфакӏуэ фащэхэм гупыр хуэныкъуэщ икӏи щогугъ хыхьэхэкӏ зиӏэхэм гу къылъатэу щӏэгъэкъуэн къахуэхъуну. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Черкесым и къэхъукъащӏэхэр. Гъатхэпэм и 35-м муслъымэну дунейм тетым ислъам диным къигъэув фарз нэхъыщхьэхэм ящыщ зыр, нэщӏ мазэр кърагъэблагъэр. А мазэ лъапӏэм цӏыхухэм ягъэзэщӏэну къапэщылъхэм теухуауэ зыкъытхуегъазэр Куэшхьэблэ къуажэм и имам Аргун Заудин. Бисмиллахи рахьмани рахьим, Альхьэмдулиллахи раббил алямин, уэссалату уэссаляму аля расулиллахи. Нэщӏым ехьэлӏауэ Тэлэшхуэм бегъымбарым и псалъэу, Алыхьым и псалъэу апхуэдэу къыджиӏа. Нэщӏыр сэр щхьэкӏэщ жиӏа. Хэт сэр щхьэкӏэ нэщӏу щытмэ, сэ зыращ абы и пщӏэр естыжыну жи. Абы и пщӏэм и уасэр, уасэ хэмыту, Алыхьым пщӏэр гъэбэгъуауэ куэду къритыжура зэрыщытри, Алыхьым Нэхъыфӏу къыдитыжынура зэрыжиӏэр езым и псалъэу. Нэгъуэщӏ псалъэу бегъымбарым жиӏа, Пщэдей нэщӏ дохьэ жоуэ, апхуэдэу жэнэтыбжэхэр псори зэӏуахри, жыхьэнэмэбжэхэр псори зэхуащӏ жиӏа. Уэ ӏуэхуфӏ пщӏыну зигу къихьа, шейтӏан нэхъ лъэщхэу марид жоуэ бегъымбарым жиӏа, нэхъ лъэщыжынхэм ящыщу ахэр ирапхри, цӏыхур езым ищӏэным езым хуиту, И акъылым хуиту ефэнри къигъанэмэ, ешхэнри Алыхьышхуэм щхьэкӏэ къигъанэу, хьэрэм гуэныхьышхуэ зыпылъхэр Алыхь Тэлэшхуэм щышынэу фӏэлӏыкӏыу апхуэдэу къигъанэу щытмэ, апщыгъуэм деж псапэшхуэ къехьри Алыхьым и псапэр къритыжыну. Уэ ӏуэхуфӏ пщӏыну зигу къихьа, жаӏэ жи мэлэӏычхэм. Мыр а мазэм ейщи къэвгъэсэбэп, гуэныхь фымыщӏэ, хьэрэмым фыхэмыхьэ. Ахэр къэвгъани, Алыхьым фи гуи фи пси къихауэ фыхуэпщылӏ, жаӏэ, жи. Уэ ӏуэху ӏей зигу къиха, зигу къихьа, жи. Мыр а мазэм ейкъыми къэвгъанэ, мыр а мазэм щхьэкӏэ апхуэдэу ӏуэху ӏей вгъэзэщӏэну, хьэрэмхэр вгъэзэщӏэну апхуэдэу къигъэкӏуакъыми къэвгъанэ, жиӏэ, жи. Абы щхьэкӏэ мис а мазэм дей Алыхьышхуэм щхьэкӏэ зытшыӏэу, дыфӏэлӏыкӏыу адрей мазэ къэкӏуэнухэми нэщӏ мазэм дегъэбыдэ ди динымкӏи нэхъ псапэ нэхъыбэ зэрытщӏыным пылъу, Алыхьым дыфӏэлӏыкӏыу ди ди динымкӏэ, ди ӏиманымкӏэ зыдгъэбыдэну апхуэдэу Алыхьышхуэм къытхуригъэблагъэ нэщӏ мазэ угъурлыуэ. Ара зэрыщытыр. Хэтми къыдоплъ, хэт жыӏэдаӏуэ Алыхьышхуэм хуэхъунуми, хэт гуэныхь къихьынуми. Мис мы мазэм деж шейтӏан нэхъ къару зиӏэхэр щрапхкӏэ, бегъымбарым зэрыжиӏамкӏэ, цӏыхум апхуэдиз уэсуэсэ жоуэ йоджэр, уэсуэсэр еӏущэныгъэ ӏуэху ӏейр гъэзащӏэ жоуэ ди ди псэм къызыхуриджэм шейтӏаным апхуэдиз къару апхуэдэу иӏэкъым, жиӏа мы мазэм деж Алыхьышхуэм гъущӏ тепкӏэ бегъымбарым жиӏа гъущӏ тепкӏэ ирап жиӏащи, мис абы щхьэкӏэ ахэр псори зэхэтщӏу, Алыхьышхуэм дыфӏэлӏыкӏыу дгъэзащӏэмэ, псапэу жиӏахэр нэхъыбэрэ Къурӏэн деджэфмэ деджэу, зэчырхэр мис Субхьан Аллахь, Алхьэмдуллахь, Аллаху Акбар, ла хьэулэ уэла къууэтэ илля биллахь жоуэ, мис ахэр Алыхьыр щытхъуи фӏыщӏэри Алыхьра зейр, Алыхьыр псом нэхъ ин, нэхъ лъапӏэ, Алыхьым нэгъуэщӏ тхьэ зыхуэпщӏын щыӏэкъым, Алыхь закъуэ щыгъусэкъым жоуэ, мис а псалъэхэри куэдрэ жыпӏэми, ахэр псапэшхуэ пылъура зэрыщытыр. Махуэм и кӏыхьагъым жыхуэпӏэр. Махуэм и кӏыхьагъым, да. Мис апхуэдэу абы псапэшхуэ пылъщ. Апхуэдэ къабзэу мис мы турыхь нэмэзхэм жэщкӏи къекӏуалӏэу, Алыхь закъуэм щхьэкӏэ турыхь нэмэзхэр игъэзащӏэу мэжджытым деж ищӏу щытмэ, кӏуэм сымаджэу техуэмэ, мис абдежхэми иужькӏэ гуэныхь ищӏахэр апхуэдэу Алыхьышхуэм къыхуигъэгъунущ, жиӏа. Алыхьым псори угъурлыгъэкӏэ тригъэхьэ, нэщӏ угъурлыуэ Алыхьым псоми къытхуригъэблагъэ. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, уэшх мащӏэ къешхынущ. Жьыр ищхъэрэ къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищ-метриплӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм ику. Махуэм градусипщӏкӏэ хуабэнущ, жэщым градусиплӏ хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градусибгъукӏэ хуабэнущ, жэщым градусиплӏ хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градусипщӏкӏэ хуабэнущ, жэщым градусий хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм градусибгъукӏэ хуабэнущ, жэщым градусий хуабэу иӏыгъынущ.